Hi guys, narong juklo no lam sobo ani vlogo. Nahanai gadi charu bai lopong sa buti ke thulaija. Goba bai thulaija. Hingke nong buskang ane phaya baluka hangkai anmun tisung no tuina nong no phunu ya. Nahanai gadi Hai charu. Mahai charu. Mahai lopong sa borok thulaina ni nailai jongo iko. Kemalai sih thulaija. Hingkai tabu hingkai thai chomo koi ekdom helai paikha patla patla khai hingke bonus happy girine nango hingka norom tesa ati kepe khai thangai tiba hingka tebos thogo gluk gluk layo hingka abono khwtwi phai tongkham chanam chongman bagai hingkai tabuk thaisuk mukhui chai signa ko hingka yango monai moso kathang tei risom rok riwoi Waistubay no hului tongo hului paijak hingkai mo pisi sengri phayo sengna thaisuk bonga jona ekdom thaisuk koto koto hingkai tabuk chai nai signa ko moso sapului thoda thoka ekdom thoksuknai tabuk khai thaisuk chabaima pore hingkai olbori o thangsamnai iko chinaro bwswk olbori thaika omo hingkai kaka chungaro ekdom thaisuka norok chapai baidi aswk olbori kwbangma hanai di bwswk ke thaika hanai gade yak basi khangmano wow oi